Wel, yw'n ola. Mae'n ymachyn o'n Rod Liddle wedi ysgrifennu yn ddiweddar am Gymru ac am yr iaith ac am y sefyllfa gwladu ac am y clodi ac am y daloedd di-reidiedig ac yn y blaen ac siarad mewn modd gywilyddus i fod yn onest. Beth ydy ti'n meddwl? Yn awgrymu fod y bont yn fynedfa i'r byd cynta. Ie. Yn awgrymu rwysig bod ni'n perthyn y trydydd byd. Ie. Rwy'n wyhylion o boblach. Rwy ddim yn cytuno yn gyfan gwbl y ge. Dwi'n pitio person sydd ar syniadau hynny. Mae'n dangos diffyg addysg, diffyg deall, crebwyll. A dwi'n credu diffyg diwylliant. Ie. Ond ti'n gweld, dwi'n ddim wrth i hunan yn meddwl nad ydy. O, nari. Mae'na fobol sydd yn cyfansoddiad pryden yn y lle yma, i fod onest. Oes. A meddylfryd yna am Gymru. Ie. Ac eto, beth ydy'n cefndir hwnna, ti'n meddwl? Wedi cael ei reiddio yn wead cymeriad pobl? Wel, fel mae'r bardd yn pwy o'n gwahilion o boblach. Iddyn nhw, dyna ydy ni, rhyw remnants cenedl, a hynny mae'r modd hollol dilewyrch. So, os ydy'n cwrdd â'r boi yma, beth bydde ti'n dweud o fe, amdano ni fel Cymru? Dysgwch rhywbeth. Diwylliannwch eich hunan, eifedwch eich syniadau, pwy wybodaeth, yn hytrach na siarad yn gwag ac yn hollol gretinllid. Dim syniad gyda fe o hanes gwlad? Dim o gwbl. So mae eisiau fe wneud i homog, ti'n meddwl? Gwaith cartref? Sir Hwyn yn gweud hynna am Loegr, mi fydda bobl eisiau gloi lan. Dyma'r pwynt. A dyna fe. Ydw'n pitio fe. Mae'n amlwg nad yw'r dyn ddim yn dachrau deall Cymru o gwbl. Fe ddwedodd Rydyn Cipling beth fel hyn am mob yn yr Iwerddon unwaith. Yeah. Rwy'n dwi'n gwybod yn un o'r achosir. What know they that only England, or what know they of England that only England knows. Yeah. Be mae hwn yn gwybod am Gymru? Hwbws. Dim a gwyneb yn ddeall bawb. Ond mae'n meddwl bod gyda fe'r hawl i ddweud fel mae am. Ydy'r hawl ymerodrol. I edrych lawr o'n hynny. Yeah. What know they of England? What they... O na dda. Dew edrych fel... Fel Morgan, cofiwch chi, mae'n dod land am dyfyniadau yma. Mae... un o'n mawrion yn Gymru o hyd. Pawb o chi sy'n gwendo, cofiwch hynna. Yn albendig. Dyn albendig dros ben. Diolch yn fawr. O na rhyw dorin gweith a unwaith. So, come on, eh? Mae hwn sy'n yno, ie. O, ni wedi bod yn dyfynnu nifer o bethau yn y Senedd. Yeah. How do you remember all those quotations? I just can't understand it. Whether the note, why make them up, or does he? Oh my God. How brilliant. Thank you, sure, Bo, nad i awn, cofiwch. Ond na fe. Rhaid o, salog, da boch.